Assalamualaikum, sahabat dermawan. Inilah kondisi rumah saudara kita, Bapak Zulkifli. Mana tahu dari sahabat dermawan ingin membantu saudara kita ini untuk meringankan beban Bapak Zulkifli. Abdul Kohar. H double G. Abdul Kohar. Abdul. Dan bantuan untuk perlengkapan sekolah anak-anak beliau. Mana tahu sahabat dermawan ada menyentuh hati untuk Bapak Zulkifli. Nyoe padum umu, ya? Awaknyoe umu jih lahé thon 2012. 6 thon lah. Mandua, eh? Nyang abang? Abang jih thon 98. 98, 2008, 2018, 20, 2019, 21. Ya, 2019 kan? 19 kan? 21. 21. Ya. 98. Na geubi nyang pat, ya. Sipasang sapeue. Dari? Sipasang pramuka, sipasang putéh, na sipatu sipasang. Dari kepala sikula. Dari kepala sikula. Nyang keunyan lagèe buku saboh sapo, teuntèe siklèe sapo. Nyan laén hana leubeh. Tah na. Hana, tah nyoe dah dari, peue kheun, dari ureueng gampông bi bekas-bekas. Oh, ureueng gampông na, na. Ureueng gampông. Hai dari simpang peuet. Oh, oh. Hamba model tah, hai. Tah bekas. Oh. Ata kau bi kan ata kau jawab. Saboh kah dua boh? Saboh, saboh. Dua, dua boh. Saboh, saboh. Oh. Hanya kata kau bi dua boh. Pakaian cuma nyan agak, nyan. Nyoe sipasang sapo, bajèe putéh nyoe sipasang sapo. Oh. Putéh, eh? Nyan tadi bi. Baju sipasang sapo, pai. Oh, buku na. Buku ijok lé sikula saboh sapo. Saboh sapo. Pensel siklèe sapo. Nyang keunyan ijok lé sikula kan. Nyan sampai inoe nyan nyang baru na. Untuk perlengkapan sikula. Ai belum na. Nyan di biaya nanti, di biaya di sikula deh gratis ya. Ubé nyang kana tajak hai baru. Arim. Hana lagi sapo deh. Hana lagi. Nah, jadi aku. Nyan na laki-laki bang aku ka, hai tajak, lom ga jo. Nyoe meukalah mupaju berat tu. Hah? Mupaju berat, pulang dah baik. Ayat benar lah, Mak. Jadi, kehidupan sehari-hari kiban ya, misalnya bantuan-bantuan ya. Kan kadang-kadang na misalnya lagi kehidupan hari jadi kan makanan pokok tu. Hai di urang kalau peugah nyang mita seudeukah. Nyang lagèe beliau nyan beliau mita seudeukah, nyang seudeukah. Nyang keunyan buet. Nah, geubi lé ureueng gampông, seudeukah hana geubi, mana talakèe. Ngon meunoe, kan? Ilôn pi, jidakheun, lôn ureueng inoe cit. Ureueng Blang Pha. Mai di rumoh, di likot meunasah. Aneuk Pak Jafa, aneuk Pak Jafa, Jafa Utu. Sampéng rumoh Bang Wan Berti. Oh, sampéng nyan na. Hai na rumoh, ha. Cuman lôn lewat-lewat sering lewat nyoe, ha. Malah baru bosok sering jak. Ya. Oh, nyan. Sabar, pah lôn tamong keunoe. Teukeujot lôn. Lôn tamong barô, ha. Teukeujot uman. Na geu ureueng gampông tu nyoe. Jadi, jadakheun lôn sendiri, jadakheun aktif dalam bidang nyoe. Ya, ya. Sebab aktif tu kadang-kadang lagi ureueng nyan. Na rumoh inoe ka na. Ka na. Ha, nyang maksud ya. Jadi lôn usahakan na saboh. Alhamdulillah, rezeki awak nyan, ya. Ya. Ha. Jadi engke lôn tamong keunoe, ban lôn. Lagèe nyoe, jadi di barah, buah lôn. Karena posisi man, jalan mungkin, ladang muda kadang-kadang tidak bersyukur sikit. Kadang-kadang lebih daripada, lagèe nyoe orang, kan banyak sabang. Nah, lôn-lôn ngieng, kan? Nyang teupeu awak nyoe peugah lé si Rijal. Ya. Si Padir. Ya. Lagèe nyan. Ai, meunyoe pindah-pindah warisan nampak keu jeuet buet tanoh. Ubloe nyan keudeh biok, 10 meter keudeh. Lôn teupeu nak bloe dah, ya, bloe. Si Amir bloe. Amir keudeh u likot. Oh, Amir likot. Nyoe, nyoe. Abang Yan, Abang Yan, nah. Nyang ka sayur. Jeuet keu si dong. Iya, susah. Dan ni padum umu, Wak? Umu lahé thôn 72. 72, 82, dikureueng 2, 2002. 2002, banda kira-kira, lebih kurang 46 thôn lah. 46 lahé? Lahé tang, kan, tanggal? Thôn padum? Oh, thôn 72. 72. Lebih kurang thôn 72. 72, 82, kureueng 2, 2002, 2012. 20 tambah 7, 27. Kiban mangat ya gula? Eh? Hai, kadang meureumpok 100, oh. Hai, kadang meureumpok 100, hai, itu mudah cuma. Nyang bèk patah-patah. Ya. Nyan, ya. Ya, beuet di mana, beuet? Ya? Beuet, nyan, ada pernah alèh-alèh ba, ya, rumoh, na jih meusikrek, ba, teungoh ibaca keudroe, tak pernah, tak pernah salah, tak pernah, kai tengkelé. Nyamban ya. Ya, beuet iji. Iban jira kan beuet keu Teungku. Iban gelar Teungku. Ha? Pernah cita-cita presiden? Ha? Cita-citanya apa? Hah? Cita-citanya apa? Cita-cita. Nah, itu lagi yang dari Pak. Jadi di barat tengok dan berempuan ini jadi lempar pakan atau ni. Kadang-kadang itu, bak abang nyoe lôn lakèe meu'ah cit di kadang-kadang teuk na jirakheun na bak media sosial gitu bi. Jadi kan lôn lakèe meu'ah maka jih sigohlom lôn jak keunoe awai kon pun na lôn jak bak keuchik cit. Oh. Ya kan? Na lôn jak bak keuchik kiban-kiban. Jadi bak keuchik, na izin cit. Ha? Ya, ya. Karena kan, tanyoe sigohlom tagerak nyoe harus na ibarat takomunikasi lé kiban. Betul. Ha. Makanya baru lôn jak keunoe bak droeneuh. Ha, jadi lôn lakèe idin sa kadang-kadang teuk na di dalam media, media, dalam media sosial katanya. Ha, jadi, belum malu. Itu kadang-kadang kita kan, jadi kan pulang jinoe ka keunong IT. Ha, salah urang jih tu. Nyan juga mencemar nama baik lôn. Itu ka bermasalah. Lom. Hai, lôn hana masalah. Hai, kalau lôn buat itu lagi, lôn akan peugah, baru akan publikasi kan. Jadi kan kadang-kadang itu, pulang, di adek nyoe na pergaulan lah di kecamatan. Jadi na pergaulan, na main u Tanjung Nama kalau salah. Permainan tu, ya. Tanjung Nama dan keudeh u Punan Alubili. Ya, ideh kerja. Kadang-kadang tu, tapi kena tu nama. Ada nama inan, bak Abang Syukur. Nah, berapa nak pernah ideh leh, aleh pada bulan menang tu. Bak Nasir. Mana-mana kan, untuk kadang-kadang tu naik feeling kan. Jadi merasa malée lagèe nyan. Nah, jadi kan kadang-kadang meunan jih enteuk lôn lakèe. Nyoe lôn lakèe meu'ah cit. Ya. Kadang-kadang hana, jalan untuk jih lôn jinoe rot mita biasa rot na. Lôn hana masalah. Walaupun namanya jih lôn pandang mantong masalahnya. Bantuan-bantuan jih kan yang kedua lagi nyoe lôn jih. Sebab media sosial bahwa beda, mungkin na dermawan nyang na sentuh hati untuk membantu. Ya. Oke lah, Pak. Itu nyoe kan mantong. Jadi, kalau nanti nyoe seumayang lah. Ya. Hana masalah, hana masalah, ya. Hai, watèe seumayang kan kalau aku mau ucap banyak. Oke lah, Pak. Terima kasih, sahabat dermawan.